J A R W W O. O. You can read that? Yes, I am what? Nama bapaknya. Jeler kan namanya. J Please listen to me. J J E R W W O. O. You know? You know, jeler itu. Harap aku datang sini lagi. Jangan datang lagi. Belanja tempat lain lu. Iya. Jangan harap. Anter. Ini loh. Pulang sini. Apaan lo? Loh. Kalau lagi kesel, belanja di sini enak-enakan. Oh, udah tahu gua kesel sama dia ngapain. Duitnya seperak nggak bakal gue terima. Dagangan gua nggak bakal gue kasih. Barangan aja. Mau belanja di sini apa di sini. Udah gua udah kesel sama dia, udah gua kesel aja. Nggak ada urusan. Nggak tuh orang lagi kesel, ganyem aja. Masuk, assalamualaikum ke apa, ini kan warung orang. Biar tahu dong. Jangan main ini-ini aja, main makan-makan aja. Permisi ke apa ke, kan ada orangnya. Emang lu sangke gue kiong, lu lewat-lewatin aja. Mah, assalamualaikum. Pernah ikut lomba? Lomba apaan lomba? Dapat medali. Kalung. Kalung. Kan medali juga kalung. Lain, kalau itu kan dari pita. Kalau ini kan dari batu, kalung. Pita dari mana? Pita, medali semua pakai pita, masa pakai kawat? Ah, oh, ulang tahun deh. Ulang tahun apaan? Pakai pita. Bukan, dia nggak ada ulang tahun. Kita kan kalau menang pakai, jadi susah. Kalau kita pitain. Lah kan emang medali dari pita. Nih, nunduk, disangkutin. Nunduk, disangkutin. Ini kebetulan mau senam jumba. Lagi nyari tempat. Terus? Di situ nggak bisa. Emang lu sangke pala gue lapangan. Buat senam di sini. Enak aja ibu-ibu pala gue diinjek-injek. Mending kalau yang senam pakai sendal karet. Nah kalau yang senam pakai pul bola tau gak lu sepatu bola? Habis pala gue pada bolong. Ah, enggak aja. Lu mau ngapain sih tujuan lu kemarin? Ini, nih, memasang ini nih. Aduh. Tuh, nih, tuh. Ah. Tadinya nggak ada nih, jadi ada. Hah? Ini tadinya kayak gini, ini kosong aja nih. Untung Pak Haji Imron nggak tahu kalau ini kosong. Ini apa dia tahu? Kalau dia tahu, dia kosong, pasti dikontrakin. Bisa, masa sekali dikontrakin. Ya, tapi kan orang suka bilang begitu. Kosong nggak? Kosong, kontrakin aja. Tuh. Tuh rumah. Mau ikut nggak? Ya gue sih mau ikut aja, mau aja. Gue mesti ngasih sumbangan nggak apa gimana gitu. Ini? Oh. Ya, seanaknya oma. Seanaknya oma. Ridho. Ya, iya. Yang grupnya sonet-sonet. Sonet tuh. Iya, dua kan kalau ini dibaca dua kali. Iya, tapi nggak dibaca dua kali. Mana? Itu kan namanya... Orang bapak dua aja, bapak-bapak. Iya. Nah kalau sonet dua ya sonet-sonet. Ya. Kan bapaknya soneta. Iya. Anaknya sonet dua, jadi dibacanya sonet-sonet. Makanya main bancet. Bancet? Medsos. Oh bancet? Ah, nggak tahu dah lo. Jeget. Jeget. Gadget, bancet. Ayo Jarwo. Tahu. Yang beranaknya dicongkel. Yang gua gedak sama dia. Gue gedak sama dia. Nah itu. Seumur hidup gue gak bakal mau baik sama dia. Ini yang jadi permasalahan. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian. Ini dia minta joget di depan. Nah, depan itu kan memerlukan biaya besar. Terus? Dia ngasih 10 juta. Siapa ya? Ya Jarwo. Jarwo. Mm-mm. Kasih? 10 juta. Gue kasih 20 juta. Gue depan. Dia 10, gue 10. Aku mau mati aja. Aku mau gantung diri aja. Hah? Daddy. Daddy. Daddy orang mana? Dad. Lo kesap. Aduh. Orang lagi ngomong kibras-kibras. Gue lagi ngomong sama dia. Bersihin. Ya bersihin di situ aja. Depan muka gue lo kibras-kibras. Daddy. Kenapa? Lo PA? Gak muter-muter ya Pak? Ya bagaimana lo muter, lo gulungnya di situ. Yang lo gulung apaan? Kenapa? Kok nangis datang? Ngomong sama dia tuh. My girlfriend broke up. I broke up with my girlfriend, Daddy, and Uncle Komeng. Orang, dia ngomong Inggris gitu panjang, lu tahu-tahu cuman apaan? Dia putus sama ceweknya. Dia bilang begitu. Broken? Yes, broke up. Heart? My heart is broken, heart. Hatinya? Hah? Hatinya putus. Masuk aja ke kuliner. Bikin sambal hati. I'm serious, Daddy. Gue udah mepet pale gue. Dia tidak disetujui orang tuanya. Ame siapa orang tuanya siapa? What name? Her father's name is... Si father. Yes. Her father's name is... Z, J... J... A... J... R... W... W... O. O. You can read that? Yes, I am what? Nama bapaknya? Jeler kan namanya. J... Please listen to me. J... J... E... R... W... O. O. You know? You know, jeler itu. J... Ayahku bisa baca. J E E R R W W O. O. Saya tahu. Siapa? Jaja Miharja. Dah. Kenapa? Saya jauh-jauh. Jarwo. Jarwo. Exactly. Lo jangan pacaran. Lo diapain sama Jarwo? Saya diusir, Dad. Saya dibilang anak orang miskin. Hah? Kalau lagi begini adegan gini, musiknya juga kan sedih. Oh. Please help me, Dad. Oke. Dad. Please help me, Dad. Kamu jangan balik lagi. Udah jatuh martabat orang tua lo sama Jarwo. Aku malu, Dad. Jangan ke rumah Jarwo. Awas, anak gue gitu miskin. Ngapain? Pasang, nggak apa-apa, bebas. Yang penting di samping-samping. Enggak, saya mau pasang span. Ya pasang deh. Nggak apa-apa. Sini. Makanya lu gue bilang, lu kan udah dihina sama si Jarwo. Gue nih babe lu, tahu nggak? Udah musuh bebuyutan sama Jarwo. Lo jangan berteman sama dia. Kan dunia ini nggak sedaun kolor. Kelor, Dad. Ya, sedaun kelor. Baik, Dad. Nggak ada urusan cari wanita lain. Makasih banyak. Yo, sama-sama. Ya, Bang. Ini apaan ini? Hah? Nggak bisa tempat lain lo. Hei! Papi. Iya, sayang. Papi. Mana ini tukang senamnya? Kok belum datang aja sih? Orang kaya anaknya ngomong tukang senam, lo ngapain nyipil-nyipil di sini lo? Tahu, Pak. Ini selalu deh. Kita akan memulai senam. Anak gue tuh nanya ke gue, bukan gue nanya ke lu. Nggak, saya mau nerangin, nanti ada yang... Nggak perlu diterang-terangin. Saya nerangin ke Pak. Gua perlu... Woi, waduh. Anak gue buat bancakan. Aduh. Papi. Sini. Aduh, ampun deh. Ini para pesertanya kalau nggak datang terus gimana nih? Pasti datang semuanya. Yang apa yang ada di daftar sudah saya ini kan. Meng, namanya. Yang jelas.